Ih zanc naaiv yie yiem Seattle, Washington, สหรัฐอเมริกา. Liuz ih zanc naaiv เดือน 4 วันที่ 25 2017. Yie gorngv deix dien waac jiez gorn daaih naaiv buangh taux mienh muoz gorx-youz cien-ceqv gorngv wuov, jangx taux meih mbuo duqv 20 30 hnyangx jiex daaih aqv. Jiex daaih la'gaeng doic yaac mv noic duqv buatc hmien. Ih zanc maaih โอกาส maaih ziangh hoc longx se gorngv joux waac daaih buangh taux mbuo mienh muoz doic, se laengz zingh taux mbuo mv gunv yiem go fai yiem fatv, mbuo ganh nyei cien-ceqv muoz-doic yaac maaih se daaih gorngv taux deix loz nyei jauv. Mbuo, yie yaac maaih ziex dauh siang la'gaeng doic buangh taux yie yaac naaic taux, yaac yiem ganh norm guoqv nyei mienh deix gorngv la'gaax mbuo naaic hnangv haaix nor yaac haiz daaih naaiv yiem naaiv Aa^me^li^gaa fai yiem Janx-Taiv deic fih hnangv nyei. Liuz ninh mbuo oix naaic gaax, meih mbuo yaac hnangv haaix nor haih hnangv nor biaux daaih naaiv yiem se daaih gorngv deix jiez gorn waac bun ninh mbuo muangx nor. Liuz yaac maaih deix mbuo yaac daaih yiem naaiv baamh gen naaiv daaih maaih deix yaac jangx duqv, maaih deix maiv jangx duqv, yaac maaih deix yaac gox aqv, yaac mv yiem, maaih deix lunx nyei yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zeiz, hnangv haaix nor zoux. Gorngv taux deix dien naaiv se jiez gorn gorngv yiem naaiv 75 nyei dorngx gorngv daaih. Ih zanc yie mv baac mienh, liuz nor yie haiz mienh camv gorngv camv aqv. Liuz haiz ninh gorngv se mienh naaiv oix zuqc zuqv mienh nyei lui-houx, yaac oix zuqc gorngv mienh nyei waac cingx daaih zeiz nor. Mv baac yie ih zanc yie zuqv jienv naaiv Janx nyei lui-houx, mv baac yie zien mienh, yie daaih dongh mbuo nyei muoz-doic, yaac caux mbuo juangc die juangc maa, yaac caux mbuo juangc norm ประเทศ yiem. Yie mv baac caux mbuo yiem Janx-Laauv deic zinh ndaangc 1975 wuov, yie yiem naaic, dongh deix ziangh hoc naaic yie yiem naaic, yie yiem naaic taux naaiv 79 wuov yie cingx daaih biaux cuotv daaih. Liuz se gorngv deix mv deix mbu'ndongx deix dorngx daaih, deix dienv gorngv deix duqv yaangh daaih bun dongh wuov fu'jueiv faix wuov deix hiuv duqv gorngv, o, naaic mbuo yiem naaic daaih se gengh zien nyei fai hnangv haaix nor. Liuz maaih camv haic, ziex norm dorngx gorngv yaac mv mengh baeqc lorqc haaix. Zinh ndaangc wuov deix gorngv mienh gox mienh gorngv taux ninh mbuo ผิว jiex koiv hnangv naaiv hnangv wuov gorngv, yaac maaih gorngv taux gorngv ninh mbuo maaih ผิว jiex koiv liuz lungh haanz maiv hnaangx nyanc biaux. Yaac maaih deix gorngv taux se gorngv wuov mborqv jaax daaih yiem mv duqv zuqc biaux. Liuz hnangv haaix nor yaac se da'binc yaac ih zanc wuov mbuo nyei jauv-louc naaiv gengh zien nyei. Yie naaiv yie gorngv taux yie ganh gengh zien nyei, yie gorngv naaiv liuz yie yiem naaic daaih yie daaih zien mienh caux mbuo gorngv waac caux mbuo naaiv, mv baac caux mbuo zien, mv baac yie mv haih gorngv waac mv nangc nzengc mbuo mienh nyei waac, haih zorpc zuqc Janx nyei laaix mv gunv. Liuz gorngv mbuo maanc muangx liuz yiem naaiv jiez gorn daaih mingh caux maaih camv kang camv nyungc eix leiz camv norm lai-gaang gorngv dorc dorc jienv mingh bun mbuo fun doic mbuo domh nzoih maanc muangx liuz tengx duqv mbuo deix se tengx, tengx mv duqv gorngv muangx gorngv loz-hnoi story, loz-hnoi nyei gouv hnangv nor เกิดปัญหา daaih se mbuo domh nzoih hiuv duqv nor maah. Liuz yie mbuo yiem nyei dorngx se hnangv naaic, yie nyei laangz yiem ไชยบุรี. Dongh mv deix ziangh hoc naaiv yie duqv 25 hnyangx aqv. Mv baac dongh deix ziangh hoc 25 hnyangx, yie yiem deix dorngx naaic se maaih mienh camv nyei, mv baac nzaanx deix nyei. Liuz mv nangc maaih mienh camv yiem naaic liuz hnangv nor nyei mienh muoz naaic taux yie, meih mbuo hnangv haaix nor aqv, yie haih biaux daaih. Yie gorngv mbuox yaac maiv ziangh hoc gorngv yiem Thailand yaac duqv yiem jiex nyei, mv baac yie gorngv taux yiem Janx-Laauv deic naaiv zanc naaic liuz, yie mbuo weic zuqc naaiv deix naaiv se gorngv deix dien naaiv siang-hungh jaa bieqc daaih ปกครองประเทศ oc, ปกครอง mbuo nyei Janx-Laauv deic se ninh mbuo maaih bienh leiz la'haaix. Mbuo Iu-Mienh fingx mv gunv haaix fingx yaac bieqc yiem njiec naaic daaih, dauh dauh mienh mv baac daaih fih hnangv nyei zuqc ninh mbuo nyei leiz daaih bun mbuo zoux weic zuqc naaiv mbuo yaac yiem haaix fih hnangv nyei nor maah. Liuz mbuo mv zoux jiex nyei yaac zuqc zoux. Mbuo mv haih zoux yaac zuqc zoux hnangv nor naaic. Beiv hnangv taux oc mbuo naaiv nyanc hnaangx nyei mienh yaac liemh zeih gorngv heuc nyanc ndoih, mv baac nyanc maiv haih guenx. Heuc mbuo nyanc njuov nyei mienh, heuc liemh zeih heuc mbuo guangc wuov hnaangx mv dungx nyanc, mbuo yaac nyanc mv guenx. Liuz se daaih hnangv naaic hnangv, gorngv taux hnangv naaic, yie mbuo yiem naaic 75 naaic, 76 naaic, yiem naaic deix hungh jaa bieqc daaih longx nyei lorqc. Ninh mbuo kuv jangx bieqc naaic, o, mienh somx sueih yaauc gorx, gengh se baaux nzung ndaengc singx muonc gauh daic. Liuz yie mbuo yaac caux jienv ninh mbuo zoux nor maah. Liuz m'deix ziangh hoc naaiv se gorngv deix dien bun mbuo juangc deic-bung mienh domh nzoih hiuv duqv gorngv hnangv naaic yie mbuo yiem naaic zuqc tengx ninh mbuo zoux gong nor maah. Liuz lungh ndiev เปลี่ยนแปลง daaih caux naaiv lungh ndiev baan buon mienh gorngv ซับซ้อน maaih ziex nyungc mbungx mbienv daaih benx daaih se daaih maiv fungc zoux daaih yiem njiec mbuo deic-bung taux naaic 76 naaiv mienh camv biaux, 75 yaac biaux, biaux camv haic. Liuz yie mbuo yaac daaih maiv haih biaux daaih hiuv duqv gorngv mbuo nyei deic-bung dongh naaic hnangv. Dorngx jangv maaih dorngx longx, maaih mbong maaih mbaengx, maaih dorngx hlo longx haic, siev mv duqv biaux. Janx gorngv haaix nyungc mbuo yaac caux jienv domh nzoih zoux, yaac diev jienv zoux, zoux gong muonc zoux gong camv haic. Liuz yiem gau taux naaiv 79 naaiv deix ziangh hoc naaiv cingx daaih biaux, biaux mv weic haaix nyungc. Yie caux Janx longx nyei, yie caux Janx zoux gong bieqc cuotv yie zoux 3 hnyangx nyungc Janx nyei gong. Yie hiuv duqv ninh mbuo leiz longx haic, yie hiuv duqv bieqc hnyouv haic ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv waac yaauc yaac njaaux mienh zoux longx, njaaux mienh hoqc sou hoqc nzaangc, njaaux mienh zoux hnyouv zingx mv dongh gong-baeqc, njaaux mienh zuangx ga'naaiv zuangx, zuangx gauh nyanc gauh hopv, mv bun maaih janx-zaqc, mv bun maaih nyungc gorngv njaaux mbuo longx ndongc wuov hnangv. Zoux gau yiem taux naaiv 79, 78 naaiv, mienh camv biaux cuotv yaac zuqc tengx ninh mbuo mingh lamh liangx, tengx ninh mbuo zoux gong, daaih maiv zuqc yiem biauv. Daaih hnangv nor zanc-zanc tengx ninh mbuo zoux naaiv deix gong se aqc haic, mv zeiz hec. Liuz nor mbuo naaiv mienh naaiv daaih zuqc zoux zuqc nyanc zuqc hopv nyei. Liuz taux tengx ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei gong naaiv zoux fih hnangv, maiv haih benx zingh benx nyaanh. Liuz gan จำเป็น cingx daaih oix zuqc biaux, dongh mv gaengh biaux ziangh hoc mbuo daaih mbenc daaih biaux lauh aqv, mv zeiz gorngv mv guaix biaux. Yie yiem Janx nyei dorngx ziex, ziex hlaax nyieqc yaac maaih. Yiem taux เวียงจันทน์ yaac maaih, yiem taux ຫຼວງພະບາງ, se mbuo ninh daaih bieqc cuotv norm deix dorngx naaic, liuz zoux gong daaih hiuv duqv longx nyei, liuz caux Janx bieqc cuotv hnangv, zoux gong gan Janx bieqc cuotv laaix hnangv nor, hiuv duqv ninh mbuo leiz longx nyei, liuz daaih zuqc biaux. Biaux se daaih dongh deix ziangh hoc naaic daaih longx nyei, mv gaengh maaih nyungc yaauc nyei, se daaih haih yiem duqv jiex nyei, daaih hnangv diev jienv yiem. Yiem mingh yiem daaih gau, mienh camv biaux gau, biaux nzengc aqv. Liuz yie mbuo mv deix yaac mangc gau, yiem gau, hiuv duqv Janx nyei leiz-latc, yaac hiuv duqv hungh jaa nyei siang-leiz hnangv nor, tengx mbuo hnangv nor, korv-lienh mbuo, mbuo yaac hiuv duqv longx nzengc aqv. Nzunc hnoi naaiv se daaih maiv haih fungc zoux, gan จำเป็น zuqc biaux se daaih hnangv naaic hnangv. Liuz biaux, mienh muoz-doic, biaux kouv haic oc. Mienh maanh naaiv, baac gorngv biaux, biaux naaiv maiv hec oc. Daaih mbuo deic-bung guangc nzengc, nyungc-nyungc ga'naaiv guangc nzengc, biaux, biaux taux Janx-Taiv deic daaih yaac daaih guaix nor yiem guaix nor nyanc hnangv. Ih zanc naaiv se gorngv taux yiem Janx-Laauv deic hnangv, liuz Janx-Taiv deic nyei buonc se daaih mangc aengx ganh aengx gorngv jiex, gorngv se daaih yie fiev ziangx hieh jienv zeiv, ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 naaic, mangc gorngv jienv kang mingh liuz mbuo muoz-doic yietc zungv domh nzoih manc-manc muangx, maaih gong deix yaac mingh zoux gong, maiv maaih gong deix se daaih yiem biauv manc muangx taux mbuo nyei loz-hnoi story. Weic zuqc mv deix jauv zien nyei, mbuo gorngv weic haaix diuc mbuo biaux cuotv deic-bung, weic haaix diuc mbuo zuqc biaux hnangv nor biaux, hnangv nor zuqc biaux, se daaih สำคัญ haic, gan จำเป็น oix zuqc biaux. Biaux se daaih yiem njiec nyei wuov deix yaac daaih laengz zingh mbuo yiem njiec se daaih longx nyei, maaih baengh orn nyei, sepv nyei. Yie mbuo biaux nyei se daaih longx nyei, maaih baengh orn nyei, daaih haaix ndau gorngv daaih dongh wuov zuqc zoux zuqc nyanc zuqc hopv nyei se daaih laengz zingh mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo ganh muoz-doic yaac se maaih yiem ไชยบุรี camv, yaac maaih jiex ภาคเหนือ nyei yaac maaih camv, gunv Janx-Laauv yiem แดนใต้ haaix daaih maaih. Liuz se daaih yaac maaih dorngx longx yaac laengz zingh haic. Mbuo yaac haih lorz duqv hungh jaa tengx mbuo daaih yaac bun Janx ndau Việt Nam gorx-youz haih bieqc daaih tengx jienv mbuo zoux sauv-ndau hlaaix zoux, yaac zoux nyanc zoux hopv duqv ninh mbuo cingv mbuo zoux gong hlaaix, yaac maaih Janx-Kaeqv gorx-youz haih bieqc daaih njiec buonv-zinx zoux, yaac maaih jiex bung nyei บริษัท mingh tengx mbuo yaac maaih gong zoux, maaih zinh nyaanh longc, yaac maaih nyanc maaih hopv se daaih laengz zingh mbuo yiem njiec yietc diev daaih taux ih zanc se daaih laengz zingh mbuo yiem njiec se daaih hungh jaa se daaih mangc goux mbuo liuz se daaih gorngv yie mbuo hnamv haic meih mbuo nor maah, maiv zuqc yie hnamv haic meih mbuo. Se daaih gorngv deix zien loz waac nzuonx daaih buangh taux meih mbuo liuz, yiem haaix se daaih zuqc mangc haaix, yiem haaix zuqc nyanc haaix, domh nzoih ziouc goux longx mbuo nyei deic-bung, yiem haaix yaac zuqc tengx taux jienv hungh jaa dongh hnyouv oc. Liuz dongh hnyouv mv dungx bun mienh bieqc daaih gorngv guaeqc nzaeng mbuo deic-bung laaix, daaih zunc mbuo nyei biaux laaix yaac mv dungx zoux naaic. Taux gitv lungh ndiev dauh dauh yaac maaih baengh orn aqv. Hnamv daaih liuz goux longx nyei, sepv nyei, ปลอดภัย nyei liuz, daaih zoux jienv gong mingh daaih longx aqv. Yaac maaih gong camv nyei bun mbuo zoux. Ih zanc naaiv yaac maaih haaix nyungc yaac maaih daaih tengx mbuo. Liuz yie yaac hiuv duqv ih zanc gorngv wuov aqc nyei oc, mbuo yaac zuqc hoqc waac. Yie mbuo yaac daaih zuqc hoqc waac. Mbuo yaac zuqc hoqc waac, mbuo zuqc hoqc Janx-Việt Nam, Janx-Kaeqv nyei waac lo haaix daaih tengx jienv mbuo haih duqv gong zoux longx. Gorngv mbuo daaih haih dingc mbuo nyei waac naaic, maiv duqv hnyouv gong longx zoux, yaac maiv hnyouv gong longx zoux. Se daaih mbuo muoz-doic yietc zungv yiem longx liuz maaih ziangh hoc domh nzoih buangh jiex liuz gorngv waac nyei jauv daaih maaih gorngv camv nyei oc. Yiem naaiv dorc dorc jienv mingh, maaih camv haic gorngv, gorngv taux mbuo maaih deix biaux deic-bung nyei jauv-louc, yaac maaih deix oix gorngv taux gorngv wuov ndortv ziou ndortv fouv nyei jauv-louc, yaac maaih gorngv taux biaux mingh biaux daaih nyei jauv-louc. Naaiv maaih camv haic gorngv. Ih zanc naaiv gorngv deix mbuo naaiv ndaangc naaiv buangh taux mbuo mienh muoz-doic liuz, ganh aengx buangh jiex siang liuz, domh nzoih mv dungx nqemh muangx taux mbuo nyei story naanc zingh nyei jauv. Maiv haih gorngv mv nzengc, gorngv deix dien mbuo naaiv hnangv. Liuz mienh muoz-doic aac, domh nzoih maaih baengh orn oc. Liuz ganh aengx buangh jiex liuz zoux zuqc meih mbuo zoux baac gong liuz, haaix dauh binc yaac zoux deix sou daaih naaiv nziaauc. Yie mbuo yiem naaiv, naaiv se daaih guaix yiem guaix nyanc guaix doh hnangv, se daaih mv hnangv mbuo gorngv maaih deic-bung longx, maaih deic-bung nzueic, maaih deic-bung yiem kuv nyanc, maaih mbuo ganh nyei, se daaih mv nangc hnangv mbuo naaic. Mv baac yie mbuo baac yiem longx nyei, yie mbuo baac daaih njien-youh a'hneiv nyei. Ih zanc zanc jangx taux mbuo nyei nor maah, liuz gorngv deix mbuo naaiv hnangv muoz-doic aac. Liuz maaih ziangh hoc nyei, mbuo yaac maaih ziangh hoc gorngv nyei, yaac gorngv deix daaih buangh yie, yie yaac maaih ziangh hoc gorngv nyei, gorngv deix daaih buangh taux mbuo zuangx mienh gorx-youz cien-ceqv, liuz gorngv duqv benx duqv mv benx longc wuov deix se domh nzoih guangc nqoi. Gorngv duqv benx longc wuov deix se daaih benx duqv jatv domh nzoih jatv, se daaih gorngv deix mbuo naaiv hnangv oc muoz-doic aac.